Bueno, el día de hoy estamos grabando un pequeño vlog acá en la playa. ¿Qué tal? Mi nombre es Leonardo. Hola, yo soy Eika. Yo soy el personaje principal, yo soy Lenny. Qué hermoso. Gracias. Ya sabes. Frases de Lenin. Pensando en todo y a la vez en nada. Frase del día. Modo serio. Si tienes frío, no te bañes. Modo reflexión. Son sus palabras. Lenin acabando contigo. También. Muy bien, Leo. Fuerte. Exacto. Uno. Y no le basta con tan solo eso. Eso. Tiene otro pedazo. Y otro lado tenemos a... ¡Ah, la madre! Han hecho demasiado fuego. Primer paso, tu sal marina, ¿ok? Cuidado. Pásalo un poquito, acá el brazo, así. La cantidad que tú desees. ¿Sabes? Agarras. Y después el limón. El limón. Ah, ok. ¡Wala! Nada más. Ok, Pero ok. todo, ¿ah? Ok. Hola. Hola, soy Lenny y este es mi primer trago. Oye, sí funciona. Sí. Mi nombre es Leonardo y este es el primer shot. Seco. ¡Ya! Pero era seco. Eso. ¡Oh! ¡Huevón! ¡Tú le has servido bastante, pez! Se quedó saboreando ¿Que el eso se limón. sirve? ¿Me has servido? Sí, a poquito. Shortcito, shortcito. ¡Me has servido bastante! Buen patrón. ¡La mitad me ha servido! ¿Qué hiciste? Ya, bate. Ahí viene, ahí viene.